Чимит-Доржу Баирович Ондарактың Кызыл-Тайга ортумак школазының сески классының өөреникчизи Ондар Аюна. Шүлүк «Чүү-даа, кым-даа уттундурбаан». Автору Чаяна Монгуш. Чүү-даа, кым-даа уттундурбаан. Демниг чоннуң каттышканы делгем улуг ССРЭ-же дайын боорун чарлагайын дайзын фашист халдап келген. Каас чараш чуртталганың кайгамчыктыг чырык хүнүн, ыш-бус доозун частыышкыннар ыы-сыы бүргеп, шывап берген. Төрээн черин камгалаар дээш, төрел чоннар дадай чокка кызыл тынын, арыг ханын харамнанмайн тулчуп кирген. Тараалаң бой ховулар-даа, тайбың хоорай суурлар-даа, заводтар, фабрикалар ыйбаландыр буступ турган. Азарганчыг бичии чаштар аарып-аштап төреп турган. Аныяктар, кырганнар-даа амызындан чарлып турган. Хөй-ле ханныг хүннер-дүннер көвей чонга човаг болган. Кара черге бажын салып, кадаг-чаага бертик арткан. Аъшты-чемни, идик-хепти, аъттарны-даа, акшаны-даа, шупту чүүлдү фронтуже ажылчын чон берип турган. Каржы-дошкун дайын чаазы кайгамчыктыг берге-даа бол, демниг, күштүг, эрестиг чон тиилелгени чедип алган. Санап четпес когаралды чуртка, чонга дайын кылган. 75 чылдар шуушкан-даа бол, дайын нуржуу ис чок читпээн. Тайбың чаагай чуртталга дээш төрээн черин камгалааннар салгалдарның бодалында кезээ шагда мөңге алдар. Кичээнгейлиг дыңнааныңар дээш четтирдим.